Aap, Nuup arsaattarfissuanut uteqqippugut maannakkut ullumikkut pingasunngornermi. Aggustip qulikani unamminerit aallarniutaasut ullut unammiffianni kingullermi unamminerit malinnaaffigisallugit maannakkut immikkoortup aappaa GM-imi unamminerit quliiluassaanni B-67 aamma Siuteqooq unamminerit malinnaaffigivarput. Unamminermi B-67 ataaseqaqqallutik siuaqqapput Paul Thomas Kuku minutsit 45 ingerlareersut immikkoortup siullermi isertitaanik. Ja, immikkoortoq siulleq tamaat isigalugu immaqa oqarsinnaavugut Siuteqormiut aamma periarfissanik arlalissuarnik sanangajattaraluarput atorluarsinnaasaminnik. Taamaammat pissanganassaaq immikkoortup aappaani qanorpiaq una unammineq ingerlasinnaasoq, soorlu kampip aallartimmat eqqaanikuuarput Siuteqooq pointinnattariaqarpoq uani unamminermi semifinalimut anguniarnissaminnik periarfissaqarnassagunik. Tassa taamaappoq B-67-ermiut Siuteqormiullu unamminerat minutsit siulliit 30 tassa ilaatigut arsarnerat akulukitsuararsuarmik tassa imminut qanillutik arsarneq ingerlakkamikkit tuniorarnerallu siammasipallaratik tassa imaat B-67 kingusinnerusukkut iluarsimmassuk tassani arsarneq eqqissigallugu massakkut tassa unamminerit aallarteqqilerput tassalu Siuteqormiut arsaq siulliuffigalugu aallartissavaat tassa takanna arsaq qeqqani. Aamma unamminertik aallartilermata oqarpugut tassa B-67 reservetik arlallit atorpaat, kisianni takuara muminnermi massakkut arsartut uku pingaarutillit ilaat kissassertilersimavaat aammalumi immikkoortup siullermi paarlaapput Aputsiaq Piak isertillugu qani tunuatungaani forsvarimi qeqqatatungaa matunerujumallugu immaqa taama oqaatigisinnaavarput. Tassa Aputsiaq Piak isernerat kingorna arsarneq soorlu aamma eqqissiallalluni taanna oqaatigivarput, minutsit arlaqanngitsut ingerlareersut. Tassa massakkut B-67-ermiut Siuteqormiullu dommeri takanna Albert Brandt siggarpoq tassalu Siuteqormiut arsaq kimmut ingerlatsipput tassalu Hans Erik Enoksenip siumukanneq, Anders H. Petersenip arsaq tiguaa B-67-ermiut tassa arsartioqqippaat Siuteqormiut, Siuteqormiut saamiatungaanut periarfissarsiorlutik arsaaffiup qeqqanut B-67-ermiut siulliuffigaat Anders H. Petersenip. Tassa Paul Thomas Kuku utaqqisimagami takanna frisparkertussanngorput. Målchancingaatsiaq Paul Thomas Kuku pissarsiarinngajappaa Anders H. Petersenip tunniukkamiuk Paul Thomas Kukumut aajuna takusinnaavara dommerit, linjedommeri annippaa sunarpiaasimanersoq nappaassitigisimagaq paasiniarlugu immaqa. Tassa taakku immaqa nunanut allanut naleqqiullugit, nunatsinni suli atulinnginnamik nappaagaangata toortagannguaq taava qiviaqqaarlugu aatsaat takusaramik. Tassa dommerit ilitsersuissuat aatsaannguaq arsarneq naammassimmat nassuiaataata ilaat tassa assigiinngitsut tassuuna arsartut ilaatigut malinnaatigut massakkut frisparkerput tassa Don Hill Egede Lundip siumukanneq arsaaffiutinni qutsiakkut ingerlatsigu massakkut B-67-ermiut siulliuffigaluarpaat massakkut arsaq arsaaffiup qeqqata titarneq nallerlugu takanna ilanngorpaa tassalu Minik Steffensen siulliuffigalugu Siuteqormiut Anders H. Petersenip arsaq tiguaa talerpiata tungaanut Mika Davidsen, Mika Davidsen qeqqanooraluni takanna Norsaq Lund Mathiussenip niaqummillugu anisimmagu tassalu målsparkertussanngorput Siuteqormiut. Saamiata tungaaninngaanniit målsparkissallutik takanna Hans Erik Enoksenip arsaq. Minik siumut isimmitsissalluni piareersarpoq. Immikkoortup aappaa minutsit marluk ingerlareerput. Anders H. Petersen arsaq siulliuffigalugu qeqqanut Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutz utimut. Aputsiaq Bech. Kingumut målmandimut Malik Hermeri. Talerpiata tungaanut Aputsiaq Bechimut, Aputsiaq Bech periarfissarsiorpoq siumukanneq arsaaffiup titarneqqaanngilarlu. Siutermiut Downhill Egedlundip siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut tunniuterialerpaa ilimanut avannallu anisillugu B-67-imiut indkastissapput. Saamiata tungaaninngaanniit takanna Hans Borgmester. Iliminnut milorullugu. Tassalu Norsaq Lund Mathiussen siulliuffigilaarlugu. Siutermiut siulliuffigalugu kingumut Downhill Egedemut siumukanneq ingerlatsigaluarput B-67-imiut arsaq tiguaat. Talerpiata tungaaninngaanniit Niki Petersen qeqqanoorlugu målmandip ajornartorsiutinagu arsaq. Ajornartorsiutingajappaa qeqqanooriarunaarlugu uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput målip tungaanut ingerlagami. Målmandi immaqa ilimaginngikkaluarami tassunga aajuna takusinnaavarput attoqallakkaa inersingajavillugu. Anders H. Petersen qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Tassa Finni malunnarpoq kinguariit nutaat soorlu takkussuutilersut inuusuttuaqqat inuusunnerit peqataanerani soorlu massakkut nutaat allat unammisartuunik massakkut B-67-imi eqqarsaatigalugit malunnartumik soorlu. Suu, arlalissuupput soorlu una målmandiat Malik Hermeri inuusuttuarannguuvoq aammalu Marco Geisler. Upernaaq Arctic Winter Gamesimi aamma ilaalluni taamaammat malunnarput. Taamatut nutaat aamma takkukkiartornerat. Tassa massakkut siutermiut periarfissarsioraluartut B-67-imiut siulliuffigalugu arsaaffiup titarnerpiaq taava Anders H. Petersenip Mika Davidsenimut, Mika Davidsen siumut qeqqanoorigaluarluni siutermiut kinguarsimasuusut ilaat tassalu Downhill Egedlundip avammut arsaq anisimmagu. Saamiata tungaaninngaanniit B-67-imiut arsaaffiup titarneqqaanngilarlugu indkastissanngorput siumukanneq Norsaq Lund Olsenip utertillugu Marco Geislerimut, Marco Geislerip saamiata talerpiata tungaanut Anders H. Petersenimut siutermiut siulliuffigalugu siumut isimmikkaluarpaat B-67-imiut arsaaffiup titarneqqaanngilarlugu talerpiata tungaanut Aputsiaq Bech arsaq tiguaa kingumut målmandimut Malik Hermeri. Talerpiata tungaanut Aputsiaq Bechimut, Aputsiaq Bech periarfissarsiorpoq siumukanneq siumut Mika Davidsenimut, Johannes Schütz saamiata tungaanut Peter Knudsenimut, Peter Knudsen siumukanneq ingerlatsilluni Hans Borgmesterimut, kingumut Peter Knudsenimut, Peter Knudsenininngaanniit Aputsiaq Bechimut, Peter Knudsenimut uterteqqillugu saamiata tungaanut Hans Borgmesterimut arsaaffiup titarneq nallingajallugu kingumut uterteqqippaat Peter Knudsenimut, Marco Geislerimut arsaaffiup qeqqanut siumukanneq Mika Davidsenimut talerpiata tungaanut qeqqanoorissalluni periarfissarsioraluartut siutermiut tassa ajattaasoqarmat tassa Niki Petersen ajatsigami takanna frisparkertussanngorput siutermiut Downhill Egedlund. Dolph Egelund frisparkilerpoq. Minutsit 51 unamminermi ingerlareerput. Siumut sakkortungaatsiarsuarmik Dolphip tunniuppaa qeqqanullu. Tunniunneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli aamma suli kisianni siutermiut siummivaat saamiata tungaani. Qeqqanut Niels Ole Simonsen periarfissarsioraluarpoq kisianni B-67-imit arsaarneqarlutik. Talerpiata tungaani Niki Petersen siumut sukkasuumik saassussivoq. Saamiata tungaanut Paul Thomas Kuku. Tunigaluarpaa kisianni linjedommeriat Joshua Poulsen paasimavoq offside. Takusinnaavarput paarlaasoqalersoq tassa. B-67-imiut piareerput paarlaassallutik. Norsaq Lund Mathiussen anissalluni aana. B-67 taarsiinialerpoq, arpappoq, anissalluni nummer 18, isissallunilu Norsaq Ari Hermann. Lund Mathiussen, siuanut isertinneqarluni. Nummer 11, Ari Hermann. Tassa aamma arsarnertik sukkatseqqilaarniarlugu taamatut Ari Hermann isertippaat aamma unammineq una suli 1-0-iinnarmik siuarfigeqqagamikku sungiusaasuata Keppalullip aamma naammagivinnagu taanna siumut piareersarpaa taarsiinertik aamma Soorlu oqaatigigipput arsartuisa ilaat allat Johan Bistrup aamma. Massakkut B-67-imiut talerpiata tungaanut Aputsiaq periarfissarsioralerpoq. Massakkut Ari Hermann saamiata tungaanut tunniullugu Jakob Møllerimut, Jakob Møller unammiuaarpoq tassa Anders H. Petersenip periarfissarsioraluarpoq qeqqanoorsillugu massakkut. Petersen. Iserteriaraluarpaa Nicky Petersenip kisianni maannamut ajornartorsiutiginagu. Periarfissangatsiaq pissarsiaraluarpaat aamma takusinnaavarput arriitsinnaanani målmand talerpianut Nicky isimmikkamiuk. Målmand asseraa. Hans Brummerstedt saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq takanna Marco Geisler, Johannes Grütz, Johannes Grützip periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut qeqqanooraluni siulliuffigivaat tassani Bernhard Simonsen avammut anisikkamiuk tassalu B-67-imiut indkastertussanngorput. Takanna Mika Davidsen. B-67 uku unamminerit siulliit marluk affarlu oqaatigeqqissinnaavarput tassa ukiuni kingullerni immaqa pissartaassutaanut pisuunerpaasut ilaasartut tassa forsvarinnerit ingerlaqqiinnarput tassa suli isertitsiffigineqanngillat ukioq manna. Suu, tassa B-67-imiut massakkut arsaq ingerlatsivoq arsaaffiutit Peter Knudsenip arsaq siumukanneq talerpiata tungaanut Hans Brummerstedtimut talerpiata tungaanut ingerlatsipput. Saamiata tungaanut tassalu Peter Knudsen arsaaffiutit kingumut Aputsiaq Birchimut talerpiata tungaanut Johannes Grützimut kingumut Aputsiaq Birchimut siumukanneq Paul Thomas Kuku tunniuteriaraluaraa siuteqarmat siulliullugu arsaq massakkut ingerlatsipput tassa Aputsiaq Birch siumut periarfissarsiorpoq Aputsiaq Birchip Ari Hermannimut, Ari Hermann qeqqanoorissalluni siumukanneq aallaruppaat arsaq tassalu massakkut Nicky Petersen siumut målmandimut iserteriaraluarpaa målmandip. Periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaat 2-0-imik siuarsinnaanermi oqaluarti målmandili toqqaannarlugu eqquamikkut suli 1-0 B-67-imut minutsit 55 unamminermi uani ingerlareerput. Indkast siuterumut paaneqarpiata qannguni saamiata tungaani. Simonsen. Siumukanneq tunniullugu Niels Ole Simonsenimut Aputsiaq Birch siulliuffigalugu målmandimut Mari Hermann siumut talerpiata tungaanut Aputsiaq Birchimut, Aputsiaq Birch Johannes Grützip kingumut tunniuteqqillugu Aputsiaq Birchimut, Aputsiaq Birch målmandimut Malik Hermann Aputsiaq Birchimut uterteqqillugu periarfissarsiorpoq siumukanneq. Massakkut Johannes Grütz siumut arsaq aallaruppaat tassalu Paul Thomas Kuku siumut aqqatassinneqarpoq. Målmandili takanna. Aamma Ari Hermann. Torrallagillugu periarfissarujussuarmik aamma pissarsigaluarpoq. Målmandi qaangereeraa Minik Steffensen. Måli titarnerata killinnguani inissilluni, inissilluarsimaqaluni arsaq asserpaa. Tassa takoreersimagunaramiuk sukkut aggernersoq taamaalilluni målmandi qaangerneqaraluartoq asserpaa. Minut 56 ingerlareerput. Massakkut B-67-imiut talerpiata tungaanut arsaaffiutitaarneq Johannes Grützip kingumut tunniuppaa Aputsiaq Birchimut talerpiata tungaanut periarfissarsiorpaa Hermannimut kingumut Johannes Grützimut arsaaffiutitaarneq kingumut Peter Knudsenimut saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Hans Brummerstedt saamiata tungaanut qeqqanoorissalluni siumut aallarpoq siumukanneq ingerlatsipput tassalu Paul Thomas Kuku. Aammalu isertilluguluunniit tassalu nummer 15 isertitsivoq B-67-imi Paul Thomsen Kuku. Kusanavimmi tunniuaatariarlutik aamma tassa immaqa oqarsinnaavugut minutsit kingulliit Ari Hermann isernerata kingorna B-67 ulorianarseqqippallakkami taamaalilluni uani takusinnaavarput qanoq tunniuaatipallallutik imminnut suliaqatigiippallallutik sukkasuumik saassussinerani målimik. Nummer 27, Marco Geisler, iserlunilu nummer 9, tassa malunnartumik Ari Hermann siukka qeqqaniittoq Nalunaataalerpilussuuvoq tassa minutsit marluk ingerlaneranni isernerat kingorna. Suu. Taamaalilluni Paul Thomas Kuku uani unamminermi isertitami aappassaa isertippaa. Tassa siuteroq sukataarneroqattaaqassooq semifinalimut anguniarnissaminut periarfissaqarniarnissaguni. Aamma B-67 paarlaaqqipput. Tassani anivoq Marco Geisler. Iserlunilu B-67-iminngaanniit John Louis Broberg. Aamma tassa periarfissarujussuarmik Ari Hermann niaqqummillugu pissarsigaluarpoq. Målmandili eqquinnavilluni. B-67-imiut arsaq talerpiata tungaanut kingumukanneq Anders, Johannes Kretip Apatsiap Piakkimut målmandiminnut Malik Hermann saamiata tungaanut siumut Hans Borgmesterimut, Hans Borgmester arsaaffiutitaarneq siumukanneq periarfissarsiorpoq. Siutermiut Minik Steffensen siumut isummingatsigaluarpaa Peter Knudsenimut arsaq tiguaat kingumut Peter Knudsen saamiata tungaanut talerpiata tungaanut isummillugu Apatsiap Piakkimut talerpiata tungaanut Apatsiap Piak. Johannes Kretip siulliuffigaluarpaat kisianni tassa Johannes Apatsiap Piakkip talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mika Davidsenimut Ari Hermann arsaaffiutitaarneq periarfissarsiorpoq siumukanneq tunniullugu talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut arsaaffiup qeqqanut qeqqanoorissalluni massakkut periarfissarsioraluarpoq tassalu nummer 19 B-67-imiuttoq Nicky Petersen tassa qutsiakkut måli anisimmagu. Asserneqarami siutermiunut hjørne. Aqqissinnaanut takusinnaavarput uani. Siutermiut Pavik Steffensenertaata arsaq asseraa. Tassa takusinnaavarput B-67-imiut qeqqanoorissallutik, tassalu Ari Hermann talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissalluni. Qutsiakkut Peter Knudsen qeqqanut niaqquminik ingerlateqqikkaluarpaa, siutermiunilli aamma anisinneqaqqippoq, illuatungaaniillu hjørnissallutik uani takuarput. Minik Steffensenip niaqquminik arsaq anisikkaa. Takanna qeqqanoorissalluni Anders H. Petersen saamiata tungaaninngaanniit hjørnissalluni. John Louis Brobergimut naatsumik hjørnertik uterteqqillugu Johannes Kretsimut, kisianni siutermiunut siulliuffigineqarpoq. Siunerpatassiineqarpoq nummer 11, Malik Christoffersen, kisianni målmandip Malik Hermann arsaq siulliuffigalugu ingerlaannaq talerpiata tungaanut Malik Ari Hermannimut, Ari Hermann utimut Peter Knudsenimut uterteqqillugu, Peter Knudsenip Apatsiaq Piakkimut, Apatsiaq målmandimut, Apatsiaq Piakkimut uterteqqillugu. Assut halv time kingulleq una pissanganassaaq siutermiut ammateqqissinnaassanersut, soorlumi oqaatigipput semifinalimut ingerlaqqissagunik uani pinngitsooratik pointinnattariaqarput uani unamminermi. Tassa G-44-kkut unnugu Kaassassumut unammiunik una unammineq massakkut taamatut inerneqaannassapput naligiissinnaapput Kaassassumut semifinalimut anngullutik. Niels Ole Simonsen siumukanneq arsaq siutermiut ingerlatsigaluarpoq, kisianni tassa massakkut tassa siutermiut frisparkissallutik dommeri aalajangiisimavoq, tassa takanna Johannes Kretz dommerimik eqqissisarneqarpoq, kisianni tassa massakkut siutermiut Jan Enoksen periarfissarsiorpoq, taamaammat B-67-imiut siulliuffigalugu Nicky Petersenip talerpiata tungaanut Ari Hermann qeqqanoorilluni arsaq massakkut ingerlatsivoq, målmand kiserngorukkaluarpaa, kisianni tassa målmandip arsaq takanna assut arsartut imminnut soorlu. Suu. Uani. Assersuuteqajaasut. Suu, uani. Arsaq pilerngukkamikku. Isimmitseriarnerminilu siuterormiup Ari Hermann isimmittoorlugu taamaalilluni frispark siuterumut aamma takusinnaavarput. Ari Hermann, nittaavigineqartoq, B-67. Albert Brandtip. Nittaavigaa. Ari Hermann. Tassa malunnartumik ilaatigut arsartut iluminni taamatut aqqateqajaanerat malunnarpoq. Suu, sukataarrattorujussuusut suli malunnarami taamaammat. Imaattoq pilerguttaramikku. Arsarneq ingerlaqqilerpoq takanna tassa frisparkilerpoq Thunhild Egede Lund. Tassani Ari Hermann aamma utoqqatserfigivaa timersortartorpalaartumik. Tassa frispark. Dolphy Egede Lund. Dolphy qutsiarsuakkut siumut. Johannes Groth niaqornillugu siulliuffigivaa. John Louis Broberg arsamik ingerlatsivoq. Aneqeqqani. Aamma siumut. Iliminut tunniussaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Hans Erik Enoksenip siulliuffigaarlugu. Arsaq siumoorpaa Hans Brummerstedtip niaqornillugu anisimmagu talerpiata tungaani. Indkastertussanngorput siuterormiut. Paanip saassussarfiata. Siuterormiut saassussarfimmi talerpiata tungaani qaqqat missaaninngaanniit. Anders H. Petersen siulliuffigivaa massakkut B-67-imi arsaaffeqarpoq soqutigaarlugu tassami siuterormiut siulliuffigivaat. Siuterormiut periarfissarsiorput takanna Peter Knudsen. Siuterormiut assut periarfissarsioraluarput tassa B-67-ermiut indkastertussanngorput. Takanna saamiata tungaaninngaanniit Hans Brummerstedt. Tassa Finni, tassa minutsit 64 ingerlareerput. B-67-ermiut marloriarlutik siuterormiut susaaqqissinnaassooq qanoq arsarneq taamatut ingerlaannassappat. Naammassissanersoq. Siuterormiut arlaannik allannguilaartariaqassapput. Inissisimanerminni periarfissatik annertusassagunik massakkut arsaannassagunik. Ilimanarami B-67 taamatut arsariarnermini chancinik sanasaqattaassapput. Immaqalu isertitatik amerlasinnaassallugit. Taamaammat taatigut siuterormiut iliuuseqartariaqarput semifinali anguniassagunikku. Tassa massakkut aatsaat B-67-ermiut periarfissarsioraluarput massakkut John Louis Broberg. Talerpiata tungaanut Anders H. Petersenimut, Ari Hermannimut, John Louis Broberg qeqqanoorissalluni arsaaffiup målip siumukanneq. Hans Brummerstedt saamiata tungaanut arsaaffiup qeqqanooraluni periarfissarsioraluarput kisianni siuterormiut siulliuffigimmassuk tassa anivoq målsparkissapput siuterormiut. Takanna Minik Steffensen isimmitsilluni piareerpoq. B-67-ermiut paarlaaqqilerput. Johan Bistrup, nummer 8, piareeqqavoq isissalluni, takusinnaavarpullu. B-67 taarsiinialerpoq anissalluni nummer 19, Miki Petersen, iserlunilu nummer 8, Johan Bistrup. Tuni siullermik aamma Johan Bistrup arsarluaqattaarsimaqaaq aammalumi arsarluarnerpaalitaqassaq toqqarneqarluni pissanganarsuuvoq uani unamminermi aamma maannakkut iserluni qanoq sunniuteqarsinnaassanersoq. Suu, tassa aamma Johan Bistrup aamma tassa nunat allat unammisartuuvoq. B-67 saassussipput Hans Brummerstedt. Samak ingerlatseriaraluartoq siuterormiunit siulliuffigineqarluni. Siumut ilimminneqarpoq. Malik Christoffersen, arsamik ingerlatseriaraluarluni sinaatigut anisikkamiuk. B-67-imut indkast. Minutsit 22. Suli siuteroq periarfissaqarpoq. Semifinalimut anguniassaguni unamminermi pointinnaanniarnissaminut. John Louis Broberg kingumut Aputsiaq Bechimut. Mika Davidsenip talerpiata tungaanut ingerlatsivoq, Ari Hermann arsaaffiutitaarneq qaangilerlugu Anders H. Petersenip Mika Davidsenip arsaaffiuteqqanut periarfissarsiorpoq. Ari Hermann talerpiata tungaanut qeqqanooraluni Paul Thomas Kuku niaqqummillugu kingumut arsaq siutermiut iluatsippaat arsaaffiutitaarneq. Massakkut siutermiut ingerlatsipput tassalu indkastissapput B-67-imiut, tassa aamma taarsiisoqalerpoq takanna. Siuteroq taarsiilerpoq. Siuteroq taarsiinialerpoq anissattunik Paul Simpson nummer 10, iserpoq. Niels Ole Simonsen, isertunilu nummer 6, Paul Simpson. Paul Frederiksen, sungiusaasoq. Uani sanassaaq qanoq taamatut taarsiinertik atorluassaneraat, tassa aamma allannguilaassapput una Paul Simpson kinguarsimasumik ilannguppasipput taava. Kuunnaa qanerusuulaat siuaallatsinneqassapput. B-67, Aputsiaq Bech. Qeqqanut Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutzimut Peter Knudsenimut. Sinaanut Hans Brummerstedtimut, Hans Brummerstedt Anders H. Petersenimut, Anders H. Petersen Hans Brummerstedtimut uterteqqillugu, Hans qeqqata tungaanut uterteqqillugu Anders H. Petersenimut. Timut Peter Knudsenimut, Peter Knudsen. John Louis Broberg, Aputsiaq Bech. Aputsiaq Bech talerpiata tungaanut arsaaffiutitaarneq qaangilerlugu Ari Hermannimut talerpiata tungaanut siumukanneq Mika Davidsenimut periarfissarsioralerpoq tassalu. Målsparkissapput siutermiut. Mikap tamanna isumaqatigivallaarpasinngikkaluarpaa. Kisianni dommerilu linjevarterilu aalajangiummat tassa allanngortinneqarsinnaanngilaq. Minik Steffensen målsparkissalluni piareersarpoq. Tassa immikkoortuaappaat minutsit 20 qaangiuppata tassa missaani. Massakkut tassalu John Louis Broberg Ari Hermannimut, Ari Hermann isertittuuluumi. Tassalu siutermiut angumerigaluarlugu kisianni tassa arsaq Ari Hermann isertitsivoq. Tassalu B-67 pingaaruteqartillugu. Siumut tunniussaa. 11, Ari Hermann. Arip målmandillu siulliuniullutik Arip aajuna arriitsinnaanera takusinnaavarput. Siulliuffigalugu siutermiut angumerigaluarpaat. Kisianni målip tungaanut ingerlarsorami arsaq. Taamaalilluni B-67 pingasoqarput. Siuteroq suli isertitaqanngitsoq taamaalillutillu qulakkeerunarpaat. Unamminermi aamma pointinik pingasunik pinnaannissartik taamaalillutillu. Unamminerit allarniutaasut tamaasa pointinnaffigalugit pointinnattarisinnaasaminnik taamaalillutik semifinalimi naapissallugit puljip aappaani normu to-nngortut. Massakkut B-67-ermiut arsamik ingerlatsipput, tassalu Mika Davidsenip kingumukanneq Aputsiaq Bechimut talerpiata tungaanut målmandimut Malik Hamari, saamiata tungaanut Peter Knudsenimut, saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq siumut ingerlatsissalluni Hans Borgmester kingumut Peter Knudsenimut, Peter Knudsenimut Johannes Kreutzmann, Johannes Kreutzmann målmandimut, Aputsiaq Bechip målmandimut Malik Hamari. Talerpiata tungaanut Aputsiaq Bechimut, Aputsiaq Bech periarfissarsiorpoq. Tassa arsaq eqqissivillutik ingerlappaat tassalu pingasoraarnikuullutik taamaalillutik Malik Hamari siumukanneq tunniuteriaraluarpoq kisianni siulliuffigivaat. Tassa siutermiut periarfissarsioraluarpoq kisianni arsaq anisimmassuk. Målsparkissapput B-67-ermiut. Malik Hamari piareersarpoq siumut isimmissallugu sinaanut tunniullugu talerpiata tungaanut Aputsiaq Bech. Uterteqqillugu Malik Hammerimut. Maliup sinaanut. Illuatungaanut Hans Brummerstedtimut. Hansip Peter Knudsenimut, Peter Knudsenip siumooreeraluakkami sinaatigut anisikkammiuk indkast. Tassa malunnartumik B-67-ermiut arsaq eqqissisimasumik piffissaq kingulliit tassa malunnartumik arsaq ingerlatsipput. Suu, tunuani misilittagaqarluarami forsvarianut taamaammat isertitsiffiuminaatsorujussuusarami taannalu. Soorlu oqaatigigaa aatsaannguaq pissartanngortarnerani ukiuni kingullerni aamma patsisat annerpaat ilagivaat. Takanna uani arsaq pilerngornerani takusinnaavarput Johannes Kreutzip siuterumioq qitigaatigut isimmittooraa. Bernhard Simonsen takanna. Niarpasilaarpoq qitimigut. Kisianni tassa nikueqqippoq. Tassa oqaatigisinnaavarput minutsit 17 missaanni qaangiuppata tassa dommerip ilassutissaqassappat pissanganassaaq. Tassa kisianni tassa B-67-ermiut siuaqqapput, kisianni arsarneq nuannertarpoq, kisianni tassa målmandi B-67-ermiut arsaq Peter Knudsen saamiata tungaanut ingerlatsipput. Hans Blomster siumukannaq arsaaffiutitaarneq kingumut Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutz kingumut Peter Knudsenimut, Peter Knudsen saamiata tungaanut ingerlatsilluni Hans Brummerstedimut, Hans Brummersted arsaaffiutitaarneq. Takanna Johan Bistrup kingumut Peter Knudsenimut, Peter Knudsenimut siumut talerpiata tungaanut Ari Hermannimut tunniuteriaraluarlugu kisianni tassa anisimmassuk siullermik indkastissapput. Talerpiata tungaanut. Takanna tassa indkastissalluni. Isak tassa B-67-ermiut ilaat Mika Davidsen ajatsimmat siullermik arsaaffiutitaarneq sioqqutigaarlugu Minik Steffensen periarfissarsiorpoq siumukanneq isimmillugu qeqqanooraluni takanna siullermiut niaqummillugu isertingajilluinnarpaat tassa målit napasuisa qaangilaarlugu tassa. Ungasiani niaqqumik iserteriaraluarpaat iluatsingajillugu taanna arriitsisinnaaneq takusinnaavarput kisianni Malik Hammerip aqqutaata tamaat isigisinnaagamiuk takuaa qulaatilaaqasoq. Tassa Eli Simonsenip niaqummillugu periarfissarsigaluarpoq. Massakkut B-67-ermiut ingerlatsipput arsaaffiutitaarneq kingumut Peter Knudsenimut Johannes Kreutz Aputsiaq Birkimut talerpiata tungaanut. Minutsit 15 amigaataarput. Ari Hermann arsaaffiutitaarneq John Leo Brobergimut, John Leo Broberg tunniuteriarlugu Ari Hermann qeqqanut periarfissarsiorpoq, Mads Asam tunniukkaluarpaa Paul Thomas Kukumut, kisianni tassa periarfissaq annaavaat anisillugu. Matsarumiuk aajuna takusinnaavarput arriitsinnaammat 100 procentingaatsiaq uniulaaraa måli Paul Thomas Kuku. Tassa taamatut saassusseriasaartaramik assut ulorianartarpoq B-67-ermiut. Sillimaffigisariaqarpaat siuterummiut. Isertitsiffigeqqinniaruni uani unamminermi. Tassa massakkut siulliuffigaa Peter Knudsen målmandimut Malik Hammerimut. Siumukanneq isimmikkaluarpaa siuterummiut siulliuffigalugu arsaq siumut periarfissarsioraluartut Johannes Kreutz arsaq tiguaa Anders H. Petersenip Mika Davidsen kingumut Johannes Kreutzip siumukanneq arsaaffiutitaarneq John Leo Brobergimut tunniuterlugu siulliuffigaat kinguarsimasuusut tassa ilaat tassalu Minik Steffensen siulliuffigalugu massakkut B-67-ermiut arsaq periarfissarsiulerpoq John Leo Broberg. Mika Davidsen. Mika Davidsenimut. Måli tunuatigut arsaq anisimmagu. Målspark B-67-imut. Minut 13 sinnilaarlugit amigaataapput. Oqaatigereersinnaavarput una unammineq naammassereerpat nalunaaquttap pingasunut. TM-62 Kulusummeersut aammalu FC Malamuk Uummannimeersut unammissammata aammalu taanna KNR TV-kkut raatiukkullu taanna aamma toqqaannartumik aamma aallaatinneqartussaavoq. Tassani matut unammissutissaqarujussuanngillat taamaallaat kikkut nummer 3-nngussanersut puljaminni uani puljaanni qulakkeereerami IT-79 aamma Nagdlunguaq. Tassami oqaatigisinnaavarput TM-62-ermiut Kulusummiut tassa isertitsinikuunngillat kisianni isertitsivigineqarnikuupput tassani 21-nik. Taava FC Malamukkormiut aamma tassani pissanganassapput qanoq taakkua imminnut unammissanersut. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Taanna qeqqani Hans Thomas Titip siumut tunniuppaa Paul Thomas Kukumut. Paul Thomas Kuku. Dolphy Egedlundilu arsaq pilerngukkamikku Dolphyp arsaq anisimmagu målip tunuatigut. Hjørnertussanngorput B-67 saassussiarfimmi saamiata tungaani. Taanna Johan Bistrup. Arsarpoq qeqqanooriartussalluni. Qeqqanut. Kisianni siutermiunit siulliuffigineqarpoq. Siumut, siumut. Siutermiut saassussipput. Nummer 20, Lars N. Andersen, utimut. Aatsaannguaq isertumut Paul Simpsonimut, Paul Simpsonip utimut Dolphy Egedlundimut, Dolphyp siumut, qutsiakkut, offsidinngilaq. Sinnissuup annerissaneraa, takannalu. Sanguuteqqajaavaa, kisianni tassani aamma Aputsiaq Birkip misilittagaqarluarami. Ulorianarlugu najassinnaasoq unitsippaa. Chancemik immaqa kinguneqarsinnaagaluartoq inissilluarnermigut assersuilluarnermigut Aputsiaq Birkip sutinngissorpaa siutermiut. Tassa Anders H. Petersenip siumukanneq John Louis Brobergimut saamiata tungaani Hans Borgmester qeqqanoorilluni piareersarpoq kingumut tunniullugu John Louis Brobergimut kingumut Anders H. Petersenimut talerpiata tungaanut Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutz målip iserteriarpaa angasialartumik qutsiakkut arsaq anisimmassuk. Tassa siutermiut taarsiilerput tassalu nummer 11, Malik Raki Christoffersen, nummer 10, iserluni Aqissiaq Simonsen. Rafael Simonsen. Nå. Taavalu aamma Kuuk allattorsimaffiit soorlu una ajorlaartut. Isertuupput Rafael Simonsen aamma Aqissiaq Simonsen. Aqissiaq Simonsen. Nå, tassa minutsit 10 kingulliit inunnik marlunnik nutaanik. Aamma friskinik oqarsinnaavugut appaqattaartussani isertitsipput taanna pissanganassaaq atorluarsinnaassaneraat. Massakkut Ari Hermann qeqqanoorissalluni periarfissarsioraluarpoq kisianni kinguarsimasuisa ilaat siutermiut siulliuffigalugu kingumut arsaq ingerlappaa periarfissarsiorpoq siumut saassussallutik arsaaffiup qeqqanut Aputsiaq Birk B-67-imiit siulliuffigalugu Peter Knudsen saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq Hans Borgmesterimut arsaaffiutitarneq nallerlugu siumut tunniullugu Johan Bistrupimut, Johan Bistrup kingumut tunniullugu Peter Knudsenimut saamiata tungaanut Aputsiaq Birkimut talerpiata tungaanut Johannes Kreutz periarfissarsiussalluni siumut arsaaffiutitarneq qaangerlugu tassalu Johannes Bistrup siumukanneq periarfissarsioraluarpoq takanna qeqqanoorissalluni kingumut Hans Borgmester saamiata tungaaninngaanniit Anders H. Petersenimut, Anders H. Petersen periarfissarsiorpoq siumukanneq, John Louis Broberg tiorialuarlugu kisianni tassa Mille Steffensen siulliuffigalugu siutermiut siumut aallarukkaluarpaat Hans Borgmester siulliuffigalugu massakkut siutermiut tassa siumut ingerlatsipput Rafael Simonsen tassa taanna sukkasuukasiugami assut piffissaq iluatsingajakkaluarpaat. B-67 arsamik forsvari tunioratoriorput. Mika Davidsen, Johannes Groth, Ari Hermann siumut, taanna talerpiata tungaani arsamik ingerlatsivoq Mika Davidsenimut, siumut arpatassallugu. Mika qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Kisianni ilimanik tunisaqarnani arsaq sinaatigut anivoq, indkast siuterumut, aamma takusinnaavoq B-67-ermiut. Qaallaanialerput. Nummer 14, Kasper Thorsvang, isissalluni piareersarpoq, takusinnaavarpullu Anders H. Petersen, takanna aniartarpoq. Anders H. Petersen. Iserlunilu nummer 14, Kasper Thorsvang. Tassa Anders aamma ukiorpaalukasinnaavoq allanut unammisartuuvoq. Aamma B-67-imi sunniuteqarluartarpoq ukiuni kingullerni taakku ukioqqortusialoorluni. Misilittagartuuvoq aamma assut iluaqutigisarpaat assariaasianni tuniorartaqattaarlutik, aalisaqattaarlutik, tulluartorujussuarmik Anders assariaasia. Ari Hermann, periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Tusinnaavarput aamma Siuteruminngaanniit nummer 20, Carsten M. Andersen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Albert Brandtiminngaanniit minut 83. Allaarput tassa minutsit arfineq-marluk dommerillu. Minutsit qassiussaagaluarnersut ilassitai kisimi amigaataapput. Una unammineq immaqa oqarsinnaavugut pikkunarpallaarunnaarpoq aalajangiipajaareermat kikkut ajugaasussaanersut una unamminermi. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq B-67-imiut. Johan Bistrup periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni målmandi kisermoorukkaluarpaa siumut iserteriaraluarpaa kisianni tassa takanna. Dommeri siggarpoq målmandi. Peter Knudsenip aana takusinnaavarput. Målmandi siumut arpannerani asseramiuk. Tassalu aana. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq B-67-imi nummer 5, Peter Knudsen. Minutsit 84 ingerlaarput. Minik Steffensen, frisparkissalluni. Piareersarpoq. Tassa minutsit tallimagaat qaangiuppata dommeri ilassutissaqassappat pissanganassaaq. Qassinik ilassutissaqassanersoq massakkut B-67-ermiut Hans Borgmester arsaaffiutitaarneq kingumut tunniullugu Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutzip kingumut Peter Knudsenimut saamiata tungaanut talerpiata tungaanut Aputsiaq Birkimut, Aputsiaq Birkip periarfissarsiorpoq kingumut arsaq tunniullugu Johannes Kreutzimut, Johannes Kreutzip John Lund Brobergimut arsaaffiutitaarneq Ari Hermannimut. Taava Ari Hermann periarfissarsiorpoq siumukanneq massakkut Mika Davidsen qeqqanoorissalluni tassalu arsaq anisimmassuk Siuterumiut tassalu qeqqanoorissallutik B-67-ermiut. Jonna. Ari Hermann takanna qeqqanooriartorluni. Sinaanukarpoq. Tassa Siuterumiut tamarmik takanna assersuipput, tassa ataaseq siukkaq tassalu Bernhard Simonsen taaneqaqaniippoq. Peter Knudsen niaqqummillugu. Taanna niaqummatseriarnerminni aporamik. Tamarmik arsaq isigigamikku. Niaqui uniarfalsinnaarneq takusinnaavoq aportut. Unninneqarpullumi aamma. Tamarmik. Aakkunaamik. Ja, tamarmik. Kilarunaamik. Arsaq qummut isigigamikku. Akeqatik tamarmik takunngitsooramik imminnut. Aporamik arsaq pilerngунnerani. Tassa Peter Knudsen takanna nalavoq. Tamarmiunngooq kilersimagamik tassa ikiortissaminnik kalerriiniarput, tassa massakkut arsarneq unikkallarpoq B-67-ilu Siuterullu unamminerminni 3-0 massakkut inissiimapput, tassa arsartut marluk aporsimariaramik Peter Knudsenilu takanna arriillisinnaaq takusinnaavarput. Kilersimagamik nalapput. Tamarmik qummut isigigamik arsaq isigalugu imminnut takunngitsoorlutik aportooramik. Tassa arsarneq unikkallarpoq minutsit 86 ingerlareersut. Tamarmik aamma taarsiisinnaasatik taarsereernikuugamik tamarmik immaqa quliinnaallutik naammassisariaqassapput B-67-ilu siutereerlu. Soorlu aamma oqaatigereerput uku unammisut naammasseriarpata nalunaaqutaq pingasunut TM-63 Kulusummeersut aamma FC Malamuk Uummannameersut unammisussaapput. Tassa takanna naammassippata nalunaaqutaq tallimanut IT-79 Nagdlunguarlu unammissallutik ullumilu unammineq kingulleq unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut G-44 aamma Kaassassuk naggataasumik unamminerni indledende kampi kingulleq ingerlanneqarumaarluni. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsartarfissuani tassa isiginnaartoqalugummat tassa arsarneq uningaallarpoq. Apersimagamik kilertoqarsimagami tassa. Takanna nalavoq Peter Knudsen. Siuterummiu anillakkiartorpoq aana mattusersimalluni. Ullumikkut sila ippassaq naleqqiullugu ajunnginnerujussuuvoq minilaannguarluni kisianni anooqarnani taamaattumik arsarfigissallugu nuannerunarluinnarpoq. Kiappallaarani, nallerpallaaranilu, paanilu isuutalaannguarluni. Taamaammat aamma ilaannikkut arsaq tamminnera ukua ilaasa sungiusimannginnamikku tupassutigilaartarunarpaat kukkussutigilaartarlugulu. Taamatut ivigaasaqqani arsaq tamminnermini ilaannikkut sukkatseriartarami arriillinani. Tassa malunnarpoq ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerani ilaatigut tassa arsariaaseq. Ilaatigut arsaq tassa paani masatsillugu imaluunniit seqineq. Tassa ilaatigut tassuuna naatsorsoriaatsit ilaatigut malunnartumik allannguuteqalaartut arsartariaaseq kisianni tassa taamaakkaluartoq siunissaq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aamma arsarneq siorangaatsiassasoq taamaasilluni. Malunnaqaaq taanna soorluuna ukua ullut siulliit unammiffiusut pingasut takutereeraat arsartut uku arsarneq imaluunniit arsaq aqulluarnerujussuugaat aammatullu annaasaqattaartarnerit siornatigut takussaanerusartut ikileriarujussuarput paani manissuunera aammalu ivigaasaaraarnera pissutigalugu taamaalilluni arsarneq pitsanngoriarujussuartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassami ukiut kingullerni Kalaallit Nunaat pissartaasartut B-67-ermiut massakkut arsarnerminni takutippaa aamma nujat allat unammisartut ukiorpaalukasinni misilittagaqarluartut massakkut inuusukkaanerit paani iluaniikkaangamik aamma soorluuna kinguariit nutaat takkussuutilersut malunnartumik aamma uku misilittagaqartut soorunami aamma ilaatigut ukioqqortuusinerminni malitsigalugu allannguiartulersut. Suu aamma illup iluani futsalip aallunneqarnerulernerata ukiuni kingullerni arsarnikkut teknikki assut pitsanngoriartinnikuuaa aammalu taanna silamut arsarnermut nuussinnaagunikku aamma nunatsinni arsarnerup siuariartarnerata suli sukkanerusumik pitsaanerusumillu ingerlanissaa aamma anguneqarsinnaavoq. Taamaalilluni immaqa ukiut arlaqanngitsut neriuutigisinnaavarput nunarsuarmioqataasunut aamma isikkamik arsarneq peqataalersinnaasoq tassami piumasaqaatit ilagigamikku ivigaasaqqanik ivikkaniluunniit arsaattarfeqarnissarput tamannalu aamma ullumikkut anguneqariartortutut oqarsinnaavugut. Tassami assersuutigiinnarlugu Savalimmiormiut ukiut 15 matuma isertigut taamatut ivigaasaqqanik arsaattarfilermata tassa Qallunaat Nunaanni ilaatigut første division Superliganimilu aamma peqataasartut tassani takutippaat aamma pitsanngoriaatertik inuiaat tassa Savalimmiormiut ilaatigut tassuuna arsarneq eqqarsaatigalugu siuariaatigivaat kalaallit taanna aamma pissanganassaaq qanoq tigulluassaneraat. Suu, tassa neriuinnassuugut aamma. Qujanartumik aamma sinerissami illoqarfinni arlalinni maannakkut paanit imaattut ivigaasaaqqat pilersiortorneqarput. Qaqortumi siullermik paani mikinerulaartoq FIFA-minngaanniit tunissutaasoq aallarniutigalugu taavalu ukiuni kingullerni aamma Maniitsumi mikisoq Paamiunilu maanilu aamma maannakkut arsaattarfiit arlallit Qeqertarsuarmilu aamma paani unatut angitigisoq aamma qanittumi piareertussaalluni taamaalilluni isumalluarnaqaaq ukiuni tulliuttuni tamatta nunatsinni arsaannerup suli siuariartornera sukkanerusumik aammalumi pitsaanerusumik ingerlasinnaanissaa. Tassa pissanganassaaq ukioq manna angutit inersimasut 2016-imi ivigaasaaqqanik arsarneq pissartanngorniunnerni naggataarutaasumik ingerlaneranni qanoq nalilersuisoqassanersoq tassuuna pissangatigilaarpara uanga aamma maani taamatut aaqqissuussineq. Tassa suli unammineq una. Unangatinneqalaarallarpoq arsartut niaqummatsiniarnerminni imminnut aqunnerat pissutigalugu taamaalilluni maannakkut una unammineq unangatinneqalaarallarpoq. Aajukulu Siuterummiut katersuuteqqaarput oqaloqatigiillutik. Kampi naggataata tungaani immaqa minutsit kingulliit qanoq immaqa målerniarnissartik eqqarsaatigalugu oqaloqatigiillutik. Tassa takanna Peter Knudsen kilingaatsiarsimannguatsiarpoq niaqqumigut, tassa aana pasippoq kisianni tassa apungaatsiaramik. Suu, arsaq niaqumminnerani imminnut tamarmik arsaq qummut isigigamikku imminnut takunngitsoorlutik taamaalillutik apungaatsiaramik. Periussaagut annertunerusumik akornusersimassanngitsoq. Tassami. Siuterummioq anillappoq mattuserluni takannalu aamma Peter Knudsen uniartortinneqarpoq. Tassa ungaginnannguaq. Tammari Alfred Brandt. Siffattoriarpat. Unammineq ungaqqinneqassaaq. Taamaalilluni naatsorsuussinnaavarput tassa unamminerup tullia. Nalunaaqutaq pingasunut aallartittussaagaluartoq pingasunaalaannguassaaq. Tassa minutsit sisamat missaanni amigaataapput. Tassalu dommeriusoq Albert Brandt. Takanna nerrivimmi dommeriusoq Rasmus Johansen. Tassa qanoq pissanganassaaq qanoq aalajangiisoqassanersoq qassit minutsini ilaqqinneqassanersoq. Tassa arsarneq taamatut ajortoqannginnermini minutsit sisamat amigaataapput. Arsarneq nangeqqinneqalerpoq. Takanna. Aamma qanoq aalajangiisimassanersoq takussavarput. Siuteroq taarsiivoq anilluni nummer 2, Aqissiaq Svendsen, iserlunilu nummer 8, nummer 2, Inunnguaq Aqissiaq Svendsen. Heilmann. Taavalu isertinneqarluni Inunnguaq Heilmann. Dommerkastertinneqarporlu Paul Thomas Kukullu, målmandimut Siuterumeersugut Hans Erik Enoksenimut tunniuppaa, Hans Erik Enoksenilu siumut. Frispark B-67-imut, Johannes Groth frisparkiliorfigineqarpoq. Aputsiappiaq tassami tungaanut Kasper Thorvangimut, Hans Brummerstedt målmandimut Malik Hammerikimut, Malik Hammerikip talerpiata tungaanut Aputsiappiakkimut, Aputsiappiak periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut ingerlatsilluni massakkut Mika Davidsenimut, Johannes Groth, Johannes Grothip arsaq kingumut Aputsiappiakkimut, saamiata tungaanut Kasper Thorvangimut, saamiata tungaanut ingerlatsipput tassalu Johan Bistrup. Siumukanneq Hans Brummerstedt kingumut John Louis Brobergimut, arsaaffiutitaarneq kingumut Kasper Thorvangimut, talerpiata tungaanut Aputsiappiakkimut, Aputsiappiak arsaaffiutitaarneq Mika Davidsenimut, Johannes Grothimut, Johannes Grothip kingumut Aputsiappiakkimut. Quliinnaapput. Minutsini sisamanik ilassuteqarput tassa arsarnermut. B-67 taarsereernikuugamik. Taarsertigisinnaasaminnik taamaalilluni Peter Knudsen ilinniarami qulinnaagallarput. Minutsini kingullerni. Taamaattumillu Anders Thorsvang takusinnaavarput Peter Knudsen inaanut midtbaneminngaanniit utersimavoq. Aputsiippiak periarfissarsiorpoq målmandiminnut Malik Hermarkimut, Malik Hermarkip talerpiata tungaanut soorlu arsaq siumut tunniullugu Aputsiippiakkimut, Aputsiippiakki periarfissarsiorpoq siumukanneq John Louis Brobergimut, John Louis Broberg arsaq periarfissarsiorpoq. Kingumut Aputsiippiakkimut, Aputsiippiakkip kingumut målmandiminnut tunniullugu Malik Hermarkimut, Kasper Thorvangimut, saamiata tungaanut tappika B-67-ermiut Hans Borgmester arsaaffiup titarneqaanngilarlu siumukanneq John Louis Brobergimut, Ari Hermann, Ari Hermann paatsuulaarlutik siutereermat siulliuffigalugu massakkut B-67-ermiut arsaq sioqqippaat John Louis Broberg arsaaffiup titarneq kingumut tunniullugu Kasper Thorvangimut, Johannes Grøth kingumut Aputsiaq Birk Mika Davidsenimut, Johannes Grøth talerpiata tungaanut. Tassa B-67-ermiut arsaq eqqissivillutik kingumut utertitaqattaarpaat massakkut saamiata tungaanut Kasper Thorvang, Hans Borgmester siumut utimut Kasper Thorvang, Johannes Grøth periarfissarsiorluni siumukanneq talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Aputsiaq Birk saamiata tungaanut Kasper Thorvang kingumut siumukanneq Hans Borgmester arsaaffiup titarneq siumut periarfissarsiorpoq iliminnut tunniutissallugu kingumut utertippaat Johannes Grøthimut, Johannes Grøthip målmandiminnut Malik Hermarik siumut Aputsiamut talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mika Davidsen kingumut Aputsiaq Birkimut, Aputsiaq Birkip Johannes Grøthimut siumukanneq qeqqanut Kasper Thorvang John Ari Hermannimut saamiata tungaanut Hans Borgmester siumut periarfissarsiorluni siumukanneq. Arsaq anisimagami. Indkast siuterumut, siuterumiut siumut. Rafael Simpson utimut Minik Steffensenimut, Minik Steffensen. Talerpiata tungaanut uterteqqillugu, siumoqqillugu. Rafael Simpson siumut qeqqanut tunniussaraluarpoq. Aammalumi iliminnut tunniullugu. Måleriaraluarput Aputsiaq Birkimilli assingaartik. Kisianni qeqqanut tunniuteriarneqaraluartoq. Malik Hermarik siulliuffigalugu tiguaa. Ingerlaannarlu Johan Bistrupimut, Johan Bistrupillu saamiata tungaanut Ari Hermannimut, Ari Hermannip qeqqata tungaanut. Tunniullugu John Louis Brobergimut, John Louilu aamma torrallillugu. B-67 isertitaasa sisamassaat. Ari Hermannip tunniussaa. Inissilluavillugu. B-67 sisamaraartillugu. Takusinnaavarput. Isertitsisuuvoq nummer 9, John Louis Broberg. Aavit. Apasuat qulaa attoqqillugu. Taamaalillutik B-67 sisamaraarput. Minutsit 101 ingerlareersut. Kisianni uninnganikuugami una unammineq sivisulaartumik taamaammat. Sivitsulaarnikuugaa dommerip Albert Brandtip aajunalu. Dommeri soorluuna siggassamaalersoq. Tassalu B-67. Taamaalilluni puljeminni B-67 pulje 2-mi. Taamaalilluni maksimum pointerluni quliiluanik uani aallarniutaasunut unamminerni 9 pointerput. Taamaalilluni Unammisut qujareerussi. Ajugaassutik taamaalillutillu pulje 1-imi nummer 2-nngortunut semifinalernissartik qulakkeerlugu. Una unammineq tassa naammassivoq unamminerullu tullia. TM-62 aamma FC Malemup aallartinnialeriarpata maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Tumilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Siuteruminngaanniit nummer 1, Hans Erik Enoksen.